Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. And share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad iti nagan nga Anthony, nga iti agdama kat agnanaed ijay New Zealand. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Emmy, siyak ni Anthony, tawanan ajak na nga ganda ito a drama, manipod idi nag-decide kami nga ag-migrate dito'y New Zealand. When I was still in the Philippines, may isa kadagiti nagbalin a babaunan ni mama, tinaesem nga agdengeg iti drama iti radyo, tunggal agdaldalos iti balaymi dita Pilipinas. Isu nga amok daytoy a drama. Imagine manang, bayat nga agdaldalos ti ibagbagak a babaunan mi, nakadanakan kwa na ti basit a transistor radio na, kat agdengdengeg iti drama. And this drama was one of her favorite. By the way manang, ti asawak ti nakaduktal iti daytoy a YouTube channel, kabayatan ti kaadamin ditoy New Zealand. Agmay may saak nga anak, kat nasapaak anaulila iti ama. Sakit ti ulo nak idi ni mama, because I was so stubborn and hard-headed idi kabambanwagak. I'm not sure if my story will fit your program, but I'm sure adagiti listeners nyo kat makaadaw itinabalitukan nga adal.
Talaga ka di nga awanan ti pagbaliwam, Anthony. Kanayon lata na sakit ti ulo ti ipapay mo kanya. Apay nga min asya kakanayon di makit-kita, mama. Di naklat na nga minon ni kaskaso, ah. Kaya't mo asawan, palabasat latan dagiti kalukwan nga ar-aramidam. Anya kalukuan manan nga ibagbagam, mama. Awan mo tidakas nga inaramid ko, ah. Di ka naglibak, Anthony. Amok latan asikati makagapo, no apay api manaw jay babaunan. Ni, apay asyak ti pabasulan niyo, mama. Choice na day jay. Iso tinagdisnodo apim manaw. Awan mo tidakas nga inaramid ko kun kuana. Sana basta pumanaw day jay no awan tinadagsan na rason, Anthony. Iso nga uray no di mo ibaga kanyak. Amok nga day naramid mo. Ay na, makaammo kayo, mama. Nanya di kayo tiyo panunutan? It's up to you. Basta siyak, imbaga kon nga awan ti inaramid ko. Period. Rumuarak, mama. Agsasarak kami kadagiti kagayim ko. Aday ta ka manan, Anthony. Inton kwan, no anya man laditan ti maidanon kanyak at damag nga inaramid mo. Mama, anya ka kadi. Apay nga min amamati kalatan ni Tanyaman na maidanon kan ka. Apay, adda ka din palso kadagiti na idanon kanyak. Mama, Amin na naidanon kanyak agpaiso. Saan ka di? Anak, kanayon kadilatan asyak, ti mangurnos kadagiti sarsarkam akalukwan. Bakit akmatan, Anthony? Saan nga agnanayon anapigsaak? Kasano kalaangan no bilang taawanak ton? mama. Urnosam ko mamatan ti biyag mo, anak ko. 23 anyos kan. Nahustuan ka ni titawan, tapno agdesisyon. Kan agaramid iti banag amang pasaya at iti biyag mo. Saan katapasig latan abarkada kan good time ti in-into naram. Laglagi pam, ano saan amasalwadan ti kinabaknang anapanawan kadataday di papam. Sigurado, si kantumot laeng ti marigatan. Anya man na nakalukon ti naramid mo, Anthony. Anya kalukon ti bagbagayo, angkal. Kabisado kan, Anthony. Tunggal umay ka dito ada naramid mo akalukwan. Katumay ka lang aglamang dito ayan ko. Ay, di kayag danag, angkal. Bidot ti atapyo. Awan ti madi nga inaramid ko. Apay nga rod nga da ka dito Kayat ko lang ti makainan na, angkal. Dakas ka di? Nay. Kung no naglawa di palayo apag ginanam, apay nga dito ipay. Ti kayat ko asawan, kayat ko nga ginana tilapayag ko, angkel. Kanayon nak namin na sermunan ni mama. Anthony, saan nakasermunan ni mamam no husto na gitar aramidam? Iso ano bagbagaan na kaman ni mamam, para dayta iti pagsayaatam. Anya day jay. Awan ti employer ko sa namutak dito. Sino tagdangdang nagiti drama iti radyo? Tilasod ti makabulan. Sapay nagpigsa. Makarangrang. Makaturturog akpay langkat. Anya matan. Kayat ko pa'y taginanakat. Nawat na. Puisit matan no sino man dayta. Ko dito ngay. Italang nga dagdang nagiti drama dito balay. Imposible mat ani mama. Paimat. Agalwad kanyak no sino man dayta nga dagdang iti drama iti radyo. May ka dito, Enrico.
Per akag ti radyo na tapno awanan ti pagdenggan na. Day di ti damo agundaway anak ang ngagak iti drama iti radyo manang Emmy. Kat pirmi asurun ko. Gaputan na iranapay idi anapuyatanak anaggapu iti ayan dagiti barkadak. Iti iruruar ko iti silid ko. Jak na aramid ti planok amang sitar ken mangiperak iti radyo apagtataudan ti drama anang lukag kanyak. Tatiga po na makidengdengegmet ni mama. Kabarbarugayam ababaunan mi ti agdengdengeg iti radyo. Kat dagiti drama adengdenggen na ti pagliwliwaan na. Kabayatan ti panagtrab-trabaho na kas babaunan. Jak magustuhan ti kasta panangkit kitam ka ni Lisel, Anthony. No anyaman ti pampanunutem, saan mo lang nga napatuluyan, ta siya ko na mismo ti mangipabalod kan ka. Ni, anya pampanunutan nga ibagbaga, mama? Di nakmapaglibakan si ka, Anthony. Amo kun ti kababalin mo. Amin dagiti babaunan tayo api manaw dito balay amok asika ti makagapo. Mama, awan ti dakas nga inaramid ko kadakwada. Saan ko abason no pimanaw daman? Di nakmapaglibakan ko naklangarudan. Amok alino kumida. Iso api manaw da. Anya linuko nga ibagbagayo, mama? Ay na Anthony, di kan agin di ammo. Kinarelasyon mo ida. Komporme ti ingkarkarim kadakwada, ngam awan ti tinungpal mo. Oh, makitam? Di ka makatagarya pulos? Iso di nakmaalilaw. Kad kasi tinakunakon, di mo pagpanggapan iti dakas ni Lisel. Diyak ko maalaan nga katulong dito'y ni Lisel. Taamkak nga amagan no anya ti aramidem. Nga maasyanak, tanagpakpakaasi ang maadaan iti trabaho para iti pamilya na. Amom, makakatawakan ka. Ha? Senyorito? Apay akay kayat mo tagdengag iti drama di taradyo. Kwa senyorito, maliwliwaak ngamin. Pagpalpalabasak iti oras, bayat ti panagdaldalos ko. Kan maysa, ado ti maadal kadag iti dengdenggak a drama. Amom ka di asaan mo abagay tagdengag iti drama. Tatagdengdengag lang iti kasta kat dagiti duduugan na natatao. Dagiti addan edad na ti kayat ko asawan. Ha? Oh, apay nga inidop mo ti transistor mo. Marik na ngamin asaan nyo ang magustuhan ti pagliwliwaak, senyorito. Iso nga inidop kon. Saan kayo nagtanag? Saak langan agdengag nagmay saak. Sige, senyorito. Panawan kayon dito ay. Napintas ni Lisel. Naidumduma ti kinapintas na. Adayo kadagiti imuna na nagbali na babaunan mi. Talaga anay dumduma.
Lisel, kasayaatan siguro no minalamlaangan nga agawid ka. Baliwan tanti mo na saritaan ta alinawas ti panagawid mo iti balayo. Ha? Ma'am, adda ka din aramid ko asaan nyo ang magustuhan? Iso akalata nagbaliw ti pangadang nyo? Saan nyo ka di ang magustuhan ti panagtrabaho? Agagagatakpay no iso ti kunayo, ma'am. Akwa, Lisel. Saan kasta? Iso na lang ta. Wano, di yung magustuhan ti panagdangdangag ko iti drama iti radyo. Saan, Lisel? Kinapudno na. Maliwliwaak pa'y nga rod. Iso ang makipagdangdangag akmat kan ka bayat ti panagtrab-trabahom. Iso na lang ta. Ma'am, agpakpakaasi akada kayo. Marigata na kami nalam nga agawid. Kan iso pa'y ama inayon ko iti urnong ko ti gastusak nga agawid iti minalam. Pangaasiyo ko, mamam. Oray no simpaag laang nga bodega iti likod. Tay jayak laang nga. Ay, saan? Nakarkado na dya ko manugot nga iti bodega ti pagnaedam. Delikado ijay. Ha? Sige. Saanan ang mabaliwan tinagsaritaan ta alinawas ti panagawid mo? Ngam pangaasim ta aganad kakanayon. Nang runa no daytay awanak dito'y balay. Ha? Tandaanam dayta nga imbagak. Tiyan mo yun. Diyak nang nagtimbagayo ka ni Lisel, mama. Ha? Anyat pagkitkitaan nyo kanyak? Kriminal? Pagaramida kiti dakes ni Lisel? Apay, saan ka di akas na tinapasamak ka nagitim mo na babaunan? Di ko nam siguro nailimad kanyak tinaramid mo. Adda dagiti nagipulong kanyak sakbay api manaw da. Pinagtinag mo ida, kat idinaumakan, di mo ida ni kaskaso. Mama. Makitam, naklaat ka gaputag paiso timbagak. Anthony, saan arumbang apagayayamam dagiti babae? Maditi kasta anak ko. Iso ayag-agir ko ni Lisel, taamangan no iraman mo kadagiti pinaglulukwam. Napaiswanak iti imbaga kanyak ni mama, manang Emmy. Pudno met ngamin. Dandani amin dagiti balasang anagbalin ababaunan mi. Naglabas kanyak. Dagiti saan ko amaala iti santong dasalan ako nada. Sisirapag iti kwarta. Agingga ama pagtinag ko. Kat apaman amaalak ti bingay ko ako nada. Awanan ti serbida kanyak. Diyak man ammo, ngam kasla pa karagsakak no adda mapagtinag ko nga anak ni Eva. Amok met anaalas ti aramid ko, ngam diyak malapdan ti bagik. Amom Lisel, napintas ka. Ha? Senyorito? Kat kursunada ka. Senyorito, apay nga iniglamanda kitag sumbangir na bagak. Anya ti aramidan nyo kanyak. Relax ka lang. Bastos! Ano? Bastos kayo!
Lisel! Agsupli ka ditoy! Lisel! Diyos kaya babain. Isupay lang tinakaiturad anang tong pakanyak. Palaban gayam ti awanan bain. Anya tinaramid mo, Anthony. Agpudno ka kanyak. Ni, anya nga inaramid ko nga ibagbagam, mama. Di ka naglibak. Kala at api manaw ni Lisel kat di man lapulos nagpakada kanyak. Mama? Ay na, inaramid mo man ang tijak kayat, Anthony. Di mo man aklunan nga da inaramid mo. Amoklatan. Oh, Namin ano na binagbagaan ka ngam di ka dimgag. Iti daytoy akong daway. Makaamukan. No agdarom ni Lisel iti anyaman nga inaramid mo kankwana. Makaamuka! Anyat nagan mo itayan, Barok. Anthony, nana. Gayem mo ti anak ko. Kunamitay, sana ya. Wen, nana. Gayem ko ni Lisel. Kaya't ko kumamakasarita. Urayem lang ti anak ko. Sigurado asumang petenday jay anak gapo iti trabaho na. Linawas ngamin nga agawid. Ha? Kaya't ti asawan. Nanang, ada akon. Nay, apag iso. Adan ti anak ko. Di ka kadipay na kontento iti panang bastos mo kanyak. Iso as sinurot nakpay dito'y balay mi. Lisel, dumngag ka kumakanyak. Saan aday tati makagapo no apay nga daak dito eh? Pudno amarigrigat kami laeng. Senyorito Anthony, katbak nang kayo. Ngam saan da kami kumamot abastusan, kantagibasitan. Saan agapo ta marigrigat kami? Kat kabalan niyo matan nga ramidan ti amin akayat ka na kami. Lisel, pakawanan na ko ma. Naklatak Saan, lang. senyorito? Saan ka naklaat lang itinaramid mo? Talaga nga aramid mo, di kasjay. Binalagan ako ni mamay papankan ka. Nagamakak. Ngaminturturad ko lahat na tinagpay kada kayo. Para iti inak ang masakit. Para iti pamilyak. Sana kay manugot iti kayat ni mamayo. Amin alam lang ko man nga agawid ak. Tamalagsid ama kami no sakit iti gastos ko. Langayo mo't tinasingpat ko na. Ngambindot kayam ti panang ipapan ko kada kayo. Bindot kayam. Ang sipod na bastos kayo. Bastos kayo! The very first time, Manang Emmy, napagsasawan nak iti jak maaklon ti may sa babae. Jak pulos itulok idi nga dag sao iti kontra kanyak.
nang runa no babae. Ngem itiday di akan ito apan nagsangumi ken ni Lisel, sa anak Apolos ang nagkirin iti ayan ko. Adu pa iti agkakasakit nga imbagbaga kanyak idi ni Lisel. But to cut the story short, inaramid ko ti amin tapno mapakawanak. Saan la aday ta? Inaramid ko ti amin tapno ayatenak ni Lisel kat sa anak met anapaay. Idi nagkalaysa kami nalaos ti ragsak ni mamak. Nang runa tanakita na ti panagbaliw ko. Nagbalinak ngamin a responsable idi inasawa ko ni Lisel. Kat agdadanggay kami atalo nga agdengdengeg idi iti drama iti radyo dita Pilipinas. Aging gaan nagdesisyon ni mama nga ag-migrate dito'y New Zealand. Nang runa tanakagatang kami iti basit a bee farm nga isu ti imatmatunan mi ken ni Lisel nga asawak aging gaita. Itay laeng nabiit a nasarakan ti asawak daytoy a YouTube channel kat nalaos ti ragsak na anang ipakaammo kanyak. Isu nga ita, maragsakan kami kada mama nga agdadanggay nga agdengdengeg tunggal adda baro nga upload yo. Ag birthday ni mama inton March 29, iso apakikablaawan man manang. This is my simple story manang Emmy. Ket namnamaek nga adda-adal anaagsaw dagiti listeners yo. Agyamanak manang Emmy. Tuy pagayam mo, Anthony. Pagayam nga Anthony, umuna iti amin, kayat ko ti agkidaw iti dispensa. Agsipod tani, bulanan ti Mayo anaaramid mi daytoy apakasaritaam. Ngem uray na ladaw, kablaawak lata iti belated happy birthday ni mamam. Jakon dinakamat tinagan na, tako namet nga ammo nalatan, basta kinablaawakon. Agyaman akmet iti panangitalak mo kada kami iti pakasaritaam. Ken ti di mo panangilimad iti pudno nga aramid mo, kadagidi nagbalin ababaunan nyo. Ngamkas iti kunada nga ruden, adda ka ibatugan ti amin. No nalusutamman ti kalukwam iti dadduma, dimteng ni Lisel, nga iso daytay makunkuna akatapat mo iti pagsasao a Tagalog. Nga isumat laeng tinakaigapuan ti panagbalbaliw mo. Namnamaek asaan mon asublyan ti madi nga aramid mo, tapno saan a madadael ti binukal mo a naragsak a pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti pakasaritaan, iti programa tayo, dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu